Rhywbeth sy'n yngwylltio I yw, os nag I rhywun yn diolch I chi pan ych chi'n dreifo, am adael nhw I fynd o'ch blaenau chi. A wy'n neud hwn yn aml achos wi ddim ar hast I fy'n un man. A wy'n gadael I bobl dyn ni mas, ond pryd ydyn nhw ddim yn codi llaw neu canu corn neu flasio golau, wel wedyn ni wi yn gwylltio. Wy'n cofio dreifo unwaith jyst cyn dolyg lawr I Asda neu tymach o siopa. A dynodd car mas o mlaen I, a nes I adael i'r car fynd. Wrth gwrs, nath y person ddim diolch I fi. A golles I ddim a rai fi fod yn onest, ond o leia, o'n i'n eitha parchus achos oedd y bechgyn yn cefn y car dy fi ar y pryd. Nes I just dechrau gweiddi, and a Merry Christmas to you as well. Wrth gwrs, dechreuodd y boes werthin, a maen nhw dal yn cofio'r daith na yn y car I Asda i'r diwrnod yma, ond mae pethau fel yna yn yngwylltio I. Chymod beth, un peth sy'n upseto fi am trafnidiaeth cyhoeddus felly, yw, does dim trafnidiaeth cyhoeddus I gael. Ble ma fe? Chi moyn mynd i'r ole ar y bus neu'r tren, a does dim bus na tren I gael. Be sy'n wir yn mynd ar y nyrs I yw sŵn pan ni'n sôn am drafnidiaeth, pob math o syne. Ceir I ddechrau, na gyd I chi'n clywed gyda'r rhai pobl yr exhausts yma, sy'n just yn rhio, maen nhw wedi cael I wneud yn arbennig I greu gymaint o sŵn, a gallwch chi mynd ddigon I roi ofan I unrhyw un. A peth arall, yr un math o bobl, rhain sy'n am y tatŵs gyda nhw wedi todi gwallt fyr, a beth chi'n gael ydy, wrth bod nhw'n dod ato chi, cerddoriaeth. Bwm, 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 bwm. Chi bron yn gweld drysau'r ceir yn mynd mewn a mas oherwydd gymaint o sŵn sy'n yna. Chi wedi gweld beth maen nhw wedi'n neud yn Gaerdydd? Maen nhw wedi cau hewlydd I geir a adeiladu rhyw fath o bike track, rhyw fath o velodrome cyhoeddus I bobl I gael seiclo o fan hyn i'r llall. I beth? Bob tro wi mewn yn y dre, fi'n sylweddoli ta'r unig bobl sy'n defnyddio rhain yw'r cyclist Deliveroo a Just Eat a bethach, a Uber Eats. Wy'n cofio unwaith, o'n I moyn mynd I gysylltiad o ble wy'n byw. Felly gerddais i'r station, cael tren o'r station I brif station Caerdydd, tren o brif station Caerdydd I Ben-y-bont, a tren o Ben-y-bont I Gastell-Nedd. Wel, wedaeth chi, oedd yr holl beth wedi cymryd 2 awr a wedi costi lot mwy na bydde petrol na diesel yn y car. Does dim cymelliad gan y Llywodraeth I wneud ni fynd ar trafnidiaeth cyhoeddus. Does dim trafnidiaeth cyhoeddus I gael, a mae'n rhy gostus. Felly, please, sortwch y mas, boys, achos, wel, wi wedi cael llombol o glywed chi mewn mlaen a bythdi fe, oce? So, a Llywodraeth, please, trafnidiaeth cyhoeddus deg I bawb o bobl y byd. Peth arall o ran sŵn a trafnidiaeth, ewch ar awyren. Chi'n eistedd lawr. Reit, cysgu. Ffleit 2-3 awr a hanner bach o gwsg. Ac wrth bod chi yn mynd off I gysgu, beth sy'n digwydd? Rhywun yn dweud, and the trolley will be around selling, a maen nhw'n gweud beth bynnag sydd gyda nhw ar werth. Wel, defnyddiwch y sens, fi'n cysgu. Mae'n fwy o bobl eisiau rhyw napin bach ar y awyren. A wedyn ni mae'r gyfraith wedi newid, yn hytrach na bod chi'n goffod seiclo tu ôl I rywun, mewn rhyw fath o single file, chi'n cael hawl nawr I seiclo wrth ochr rywun. A hwnna'n golygu bod bobl mewn ceir ffili mewn hibol, mae'r peth yn... Mae'n warthus. Yr George Orwell wedi gweud, 4 wheels good, 2 wheels bad. Pryd wy'n drifo mewn I barco'r car mewn carpac yn dre neu mewn archfarchnad, a mae'r lle yn wag. A wy'n tynnu mewn, a wy'n ganol y llanellau I fod, a peth nesa, mae car yn tynnu mewn reit wrth yn ochr I. Bod y lle yn wag, maen nhw'n tynnu reit wrth yn ochr I, sy'n neud yn anodd I fi ddod mas o'r car. Wel, dirty look wedyn ni, wrth gwrs, a wedi wneud hyn sawl gwaith, yn edrych ar y car dros nesa, dirty look, a wedyn ma nhw'n symud. Ond pam mynd yn y lle cynta, gyda'r lle yn hollol wag? A wedyn ar dren nefws, pobl sydd yn defnyddio'i ffôns. Oce, mae pobl yn ffono chi'n siarad yn gloi, sgwrs drosodd, dim problem. Ond beth sy'n mynd ar y nyrs I, pobl yn chwarae cerddoriaeth, dim headphones o gwbl, a chi'n gorfod clywed Harry Seacom neu Black Sabbath yn dod o'i ffôns nhw. Dyna beth sy'n gwylltio fi. Dwi ddim yn gyrru ers 20 mlynedd, ac felly sgynna I ddim cwyn nagos.